ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Эй дин къардашлар, мен чакъы да юрегим сююне сизге гелмеге. Аллагь рази болсун сизге. Гелейин дарслагъа ва Аллагьны таныма сюейин. Биз, иншааллагь, бугюн этип башлайбыз дарслар. Охужакъбыз фикъгь, нечик намаз жувунмакъ, иншааллагь. Нечик этсе намаз жувунгъаны гьисаплана, не ишлер буза намазны ва башгъа ишлени де. Охуп башлагъанча алда фикъгьны бир баш сёз айтайыкъ. بسم الله الرحمن الرحيم. Сен бил, Аллагь рагьмусу болсун сагъа. Гертиден де бизге, бусурманлагъа, борч болуп токътай дёрт масъаланы танымагъа, дёрт масъаланы билмеге. Биринчи масъала недир? Биринчи масъала — العلم, илму. Илму деген недир? О Аллагьны танымакъ, ону пайхаммарын танымакъ, дин исламны танымакъ далиллер булан. Экинчи масъала недир? العمل, амал этмек о илму булан. Неге тюгюл эсе, амал этмек борч болуп токътай. Неге тюгюл эсе, амал этмесе, адам жугьутлагъа ошай. Олар билип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммар экенни, илмусу барды оланы, таза кюйде илмусу барды, оьзлени китапларында да барды. Белгилер билдиреген, о пайхаммар гьакъ гелди, пайхаммар деп, тек амал этмеди олар ону артына тюшюп. Ону учун Аллагьу Тааланы наълат тюшдю олагъа. Уьчюнчю масъала биз таныма герек — дагъва. Ваъза этмек шо илмугъа. Шо илмугъа чакъырмакъ, сен билген илмуну оьзюнг къоллагъан сонг, сонг чакъырма герексен о илмугъа. Сагъа борч болуп токътай ону чакъырмагъа, о ишге чакъырмагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, сен гьакъ юрекде токътагъансан шо гьакъ деп, юрегингде токъташгъансан шо гьакъ деп, сен шо гьакъны башгъалагъа да ёрама герексен. Шо женнет, шо ёлда женнет деп сен токътагъан сонг юрегингде сени, сен шо женнетни башгъалагъа да ёрама герексен, башгъалагъа сюйме герексен о женнетни. Ону учун чакъырма герексен о ёлгъа. Ва дёртюнчю масъала — сабыр этмек шо ёлда. Даъват этеген ёлда, адамланы динге чакъырагъан ёлда сен сабыр этме герексен. Неге тюгюл эсе, олай гелген пайхаммарланы, Аллагь субгьанагьу ва таала пайхаммарланы шо кюйде тергеген. Адамланы чакъыргъанда олар, исламгъа чакъыргъанда, динге чакъыргъанда, адамлар бары да къабул этип алмай ону, яман сёйлеп, яда уруп, яда къыйнап. Нечик де, Аллагь оьзю де айта Къуранда: «Гьар пайхаммаргъа шолай душман салгъанбыз биз», — дей. Гьар пайхаммаргъа Аллагь субгьанагьу ва таала шолай душман салгъан. Ону учун сен Аллагьгъа чакъырамсан, гертиден де болма герек олай. Аллагь гёрсетген ёл, Аллагь юрютген ёл, о ёлму бары да халкъны юрютген. Аллагьгъа чакъыргъанда о ёлда къыйынлыкъ бола. О къыйынлыкъгъа сабыр этме герек. Не далилдир о айтагъан сёзлеге? بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагь айта Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. Мен Аллагьны аты булан башлайман. Ар-Рагьман деген аты булан. Аллагьны Ар-Рагьман деген аты бар. Рагьму сынагъан бу дюньяда гявурлагъа да, бусурманлагъа да бир йимик. Ар-Рагьим, рагьму сынагъан бусурманлагъа янгыз, бусурманлагъа ахыратда да, бу дюньяда да. Ахыратда Аллагьу Тааланы гявурлагъа рагьмусу болмажакъ. Аллагь айта сонг: والعصر. Аллагь ант эте заман булан. Заман булан ант эте. إن الإنسان لفي خسر. Гертиден де инсан хасарлыкъда, дей. Аллагь инсан деп айтгъанда, инсанны тухумун барына гийдире онда. Эркек гиши де, тиштайпа да, бары да хасарлыкъда, дей. Адам пайхаммардан башлап, ахырынчы инсангъа, дюньяда яшажакъ, бары да хасарлыкъда, хасарлыкъда, дей. Пайхаммардан къайрылар озокъда. Бары да адам жагьаннемге гетежек, дей. لفي خسر, дей. Шо жагьаннемни ичинде, дей, бары да адам. Сонг Аллагь айыра о жагьаннемни ичине гетежеклени арасындан айыра: «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات», — дей. Шо жагьаннемде бары да болажакъ дей, иман салгъанлардан къайры. Янгыз иман салгъан учун боламы? Болмай. وعملوا الصالحات дей, амал да этме герек дей. Янгыз мен Аллагьгъа инанаман айтгъан учун болмай, намаз да къылма герек, ораза айда ораза тутма герек. Ва бир дагъы амаллар да этме герек. وتواصوا بالحق дей. Сонг чакъырма да герек дей. Чакъырма герек затгъа, гьакъгъа, о исламгъа чакъырма герек дей. Бир-бирине олар не эте дей? Бир-бирине насигьат эте, бир-бирине ваъза эте шо гьакъны гьакъына. Аллагьны эсгере бир-бирине. وتواصوا بالصبر дей. Сонг бир-бирине насигьат эте олар, сабур этсин деп шо ёлда. Неге тюгюл эсе къыйынлыкъ геле. Имам Шафии, рагьимагьуллагьу таала, бизин имамыбыз, Аллагьу Тааланы рагьмусу болсун огъар, айтгъан: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Аллагь оьзю яратгъан жанлагъа шо сурадан къайры, шо Аср деген сурадан къайры, дагъы сура йибермей къойгъан буса дей Къуранда, шо тамамлыкъ этер эди шолагъа дей. Не затгъа тамамлыкъ эте? Тамамлыкъ эте англамагъа оьзюню есин, тамамлыкъ эте амал этмеге ва иман салмагъа, женнетге гирмек учун. Къуранда дагъы суралар болмай, шо янгыз шо сура болгъан буса, Аср деген сура, мен охугъан сура. Дагъы сура болмагъан буса да тамам дей адамгъа ойлашмагъа, тюз ёлгъа тюшмеге ва амал этмеге, женнетге гирмек учун. Имам аль-Бухари, рагьимагьуллагьу таала, айтгъан: باب العلم قبل القول والعمل. Оьзюню китабына бёлюгюн башлагъан. Бёлюк дей, илму дей, сёз де, амал да этгенче алда. Ону учун бусурман гьар заманда да белгили бола. Башгъа адамлардан, башгъа тайпа адамлардан биринчи бир затны этгенче яда бир затны айтгъанча илму алып къарай. Яраймы ону айтмагъа, ярамаймы? Пайдасы бармы, ёкъму? Герекми, герекмейми? Сонг имам аль-Бухари, рагьимагьуллагьу таала, далил гелтире: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Аллагь айтгъан Къуранда дей: сен бил, бир Аллагьдан башгъа гьеч инсан ёкъ ибадат этме оьзюне тийишли, ва тиле Аллагьгъа оьзюнгню гюнагьларынгны гечсин деп. Сонг имам Бухари айтгъан: فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Аллагь дей шо аятда илмудан башлагъан дей. Сен бил деп айтгъан. Бил, сёз де айтгъанча яда амал этгенче. Ону учун биз ибадат этейине бизин далилибиз болма герек. Биз пеленче айтгъан деп этме тарыкъ тюгюл ибадатыбыз. Неге тюгюл эсе ибадат деген зат сен Аллагьны разилигин алма сюесен. Ибадат деген зат сен Аллагьгъа къуллукъ этесен. О Аллагьгъа этеген къуллугъунгну сен билме герексен. Гертиден де бармы о Аллагьу Тааланы шариатында о къуллукъ, ёкъса ёкъму? Аллагьу Тааланы буйругъу бармы о ишни этсин деп, ёкъса ёкъму? Бармыса, яда пайхаммарны сёзю де бармыса, о дюр дин. Тек тюгюлмюсе, пеленче айтгъан, бир дагъы бирев айтгъан, пелен китапда язылгъан, далили ёкъмуса ону, о ибадат тюгюл. Ибадат болуп токътамай о. Ибадат тюгюлмюсе недир о? Огъар бир зувап да ёкъ, бир зат да ёкъ. Адам ишлеп, арып бола бир ишге эсине гелип, ибадат буса ярай деп. Амма ахыратда буса бир гесек зувап да болмажакъ. Ону учун намаз жувунмакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ. Иншаллагь, биз бу намаз жувунуп битгенде, намаз жувунагъан кюйню охуп битгенде, нечик гёме адамны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик гёрсетген адамны гёммеге, нечик кириндире, ва бир дагъы затланы гечежекбиз, Аллагь буюрса. Жаназа нечик эте, тазият нечик эте, Пайхаммарны сюннети булан. Шону да гечежекбиз, иншаллагь. Амма биринчи бизге борч болуп токътай гюнде беш керен къылагъан намазыбыз. Нечик къылма герекбиз биз ону? Нечик намаз жувунма герек? Не сув булан ярай намаз жувунма, не сув булан ярамай? Ону учун билип къарайыкъ биз. Бизин ибадатыбыз Аллагьу Тааланы алдында таза болмакъ учун, Аллагьны разилиги болмакъ учун. Неге тюгюл эсе, янгыз ихлас, янгыз таза юрек Аллагьгъа ибадат этмек учун таман тюгюл. Неге? Неге тюгюл эсе, о янгыз таза юрек учун болгъан учун болмай, ал-амалу солигь герек. Пайхаммарны сюннетине къыйышагъан амал герек. Пайхаммарны гёрсетген шариатына къыйышагъан амал герек. Сен намаз жувунмакъ болсун, шо къыйышма герек Аллагьу Тааланы китабына да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзюне де. Намаз къылмакъ болсун. Бир дагъы тайпа амаллар бары да къыйышма герек Къурангъа да, суннагъа да. Шо заман таза юрек де болуп, шо къыйышма да къыйышгъанда, шо заманда не бола? Аллагь къабул эте шо амалны. Шо заманда Аллагьу Тааланы разилиги бола сагъа. Шо заманда Аллагь сюежек сени булан ёлукъмагъа. Шо заманда сен сюежексен Аллагь булан ёлукъмагъа. Китапны язгъан Адил ибн Юсуф аль-Аззази, Тамамул Минна китапны аты. Онда Египетде яшай бу шейх, Аллагь рази болгъур оьзюне, Аллагьу Таала рагьмусу болсун огъар. Уллу шайх, шу китап мен тынч гёрдюм шуну охумагъа. Тынч тилде язгъан, адамлагъа англашылагъан тилде. Кёп масъалаланы да чече, тарыкъ болгъан адамгъа билмеге. Агькамул миягь, биринчи бёлюгю сувну гьакъында айта. Неге тюгюл эсе, Аслусу намаз жувунагъан затдыр сув. Биринчи аслу болуп токътама герек намаз жувунагъаны адамгъа сув булан жувунма герек намаз. Ону учун не сув булан ярай жувунмагъа, не сув булан ярамай. Сувну аслусу таза. Оьзю де таза, тазаламагъа тазалай. Аллагь айтгъан Къуранда: «وأنزلنا من السماء ماء طهورا». Биз кёкден тюшюргенбиз не затдыр? Тазалайгъан сув дей. Биз кёкден тюшюргенбиз тазалайгъан сув. Ону учун сувну аслусу тазалай. Ону учун намаз жувунмагъа кёкден тюшген сув булан къайсы тайпасы булан да ярай. Къар болсун. Дюр чю, къарны иситип, иритип, къарны иритип, шо ириген къарны суву булан да ярай намаз жувунмагъа. Буз болсун. Бузну иритген сув булан да ярай намаз жувунмагъа. Янгур болсун. Янгур сув булан да ярай намаз жувунмагъа. Неге тюгюл эсе, Абу Гьурайра гелтирген гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намазгъа гиргенде биринчи заман Алгьамны охумай тургъан. Бираз заман гетгенден сонг охугъан Алгьамны. Сонг Абу Гьурайра радияллагьу ангьу намаздан сонг Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, — дей, — сен Алгьамны охуп башлагъанча, такбир охугъанда, Аллагьу акбар байлагъанда къолларынгны чакъы заман токътап турдунг, — дей. — Не охуйдунг ондан сонг?» — дей. Сонг Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен айтадым, — дей, — اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. Я Аллагь, мени арек эт де мени хаталарымдан, мени гюнагьларымдан мени арек эт де, — дей. — Сен арек этейин йимик гюнчыгъарын да, гюнбатарын да. Нечик йыракъ бир-бирине. Шо кюйде гюнчыгъарын да, гюнбатарын да арасы йыракъ йимик, мени де арек эт де мени гюнагьларымдан, мени хаталарымдан. اللهم نقني من خطاياي. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس». Сонг дагъы да айтдым, деймен, Аллагьгъа: «Я Аллагь, тазала да мени хаталарымдан, акъ опуракъны тазалайгъанда нечик тазалай, таза этип, шо кюйде мени тазала да мени гюнагьларымдан», — деген. «اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد». Сонг айтдым, дей: «Я Аллагь, жув да мени, тазала да мени хаталарымдан къар булан, сув булан ва буз булан». Мундан табакъ биз билебиз, шо къар да таза, буз да таза, кёкден тюшеген янгур да таза, олар булан ярай намаз жувунмагъа. Сонг дагъы да тайпасы сув, дагъы да тайпасы сувланы намаз жувунма ярайгъан не затдыр? Оьзенлерден агъагъан сув ва денгизлердеги сув ва къуюлардагъы сув. Абу Гьурайра гелтирген гьадисде о айта: бир адам гелип Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан, дей: «Я Расулаллагь, гьей бизин Пайхаммарыбыз, гьей Расулаллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз, — дей, — денгизде къайыкъгъа минебиз, — дей. — Сонг бизин булан кёп сувубуз болмай, — дей. — Сувубуз бираз аз бола, — дей. — Намаз жувунсакъ, — дей, — шо сув булан ичмеге къалмай, — дей. — Ичсек, — дей, — намаз жувунма къалмай», — дей. Нечик къыйынлыкъда тура эди о заман адамлар. Сюйгенче сув ёкъ эди. Гьали чи, альгьамдулиллагь, Аллагьу Тааланы ниъматы, ичме де бар, жувунма да бар, къалгъан ишлеги де бар. О заманда олай кёп ёкъ эди сув. Сонг айта: «Яраймы шо денгиз сув булан намаз жувунмагъа?» — дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «هو الطهور ماؤه الحل ميتته». Пайхаммар айтгъан: «О сув, денгиз сув, ону суву таза», — деген. Таза, тазалама тазалай, намаз жувунма ярай деген маънаны айтгъан. Сонг дагъы да къошгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Онда денгизде оьлген жанны да ашамагъа ярай», — деген. Денгиз жан, не жан болса да, ашама ярай. Ону соймагъа да тарыкъ тюгюл, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп, гьайван соягъанда чабакъ соямы? Соймай чы. Алып ашайсан. Къызартып ашайсан. Ону учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яратгъан денгиз сув булан намаз жувунмагъа. Ону учун ярай денгиз сув болсун, къуюдагъы сув болсун, оьзендеги сув болсун, гьар бириси булан намаз жувунмагъа ярай. Дагъы да башгъа масъалалар сув булан байлангъан. Сувгъа, сув булгъангъан буса, бир таза бир зат булан булгъангъан буса. Мисал учун, сув булгъангъан буса бир аш булан, мисал учун, ун булан булгъангъан буса, ун тюшген сувгъа, яда сапун тюшген сувгъа, яда бир башгъа зат тюшген сувгъа, шо сув булан яраймы намаз жувунмагъа, ярамаймы? Сувгъа къарагъанда гёрюне, мисал учун, къарагъанда гёрюне, шо сувну сыпатлары алышынды. Уьч тюрлю сыпаты бар сувну. Не сыпатдыр? Ийис, тазалыгъы ва татыву. Шо уьч тюрлю сыпатны бирисин алышдыргъан буса, тек бек алышдырмагъан буса, Шо сув таза кюйде къалай, шо сув булан намаз жувма ярай дей. Шо сувгъа къарап сен сув деп айтып боламысан, шо булан намаз жувма ярай. Сюйсе ун тюшсюн бираз ичине. Тек, яда сют бираз тюшген буса, сют тёгюлген буса бир гесек. Тек къарагъанда шогъар сув деп айтып болмайгъан гьалда буса шо, огъар уже о сув булан ярамай намаз жувмагъа. О къайсы далил бар? Къайсы далил бар? О бираз ун гесек сувну тазалыгъын бузмайгъанны далили. Умму Гьани радияллагьу ангьа гелтирген гьадисде айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню агьлюсю Маймуна булан бир савутдан кирине эди дей. Шо савутда къырларында къалгъан ери бар эди хамырдан. Хамыр къалгъан шо къабыргъаларына дей, шо сув, ичине сув да къуюп, шонда кирине эди дей. О далил бизге шо хамыр тийгенче сувгъа сув бузулмай деп. Сонг дагъы да сувгъа башгъа масъала. Сувгъа тюшген буса нажас. Нажас тюшген буса, яраймы о сув булан намаз жувма, ёкъса ярамаймы? Шо нажас тюшген, сувгъа тюшген нажас. Не затдыр нажас? Сийдик, покъ, къан, гьайванны къаны болсун, союлгъан къан ва бир дагъы затлар. Къарала, къарай адам сувгъа. Шо сувну татывун яда тюсюн, яда тазалыгъын покълагъан буса, прозрачность деп айта да орусча. Шо сув нажас сув бола уже. Шо сув булан намаз жувма ярамай. Ийис бар буса, сувда нажасны ийиси бар буса, ярамай о сув булан намаз жувмагъа. Ёкъса татыву бузулгъан буса, ярамай о сув булан намаз жувмагъа. Яхшы, сувгъа тюшген нажас тек покъламагъан бир сыфатына. Я татыву покъланмагъан, я ийиси ёкъ, нажас ийис, я тазалыгъы бузулмагъан сувну. Шайх айтагъан кюйде, сув оьзюню аслусуна къала. Аслусу не затдыр сувну? Таза. Шо сув булан намаз жувма да ярай дей, башгъа затгъа да къоллама ярай дей. Адам таза кюйде къалгъан буса сув. Далил, къайсы далил? Асгьабу сунна Абу Саидин Худри радияллагьу ангьу гьадис гелтирген. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам бир керен гелип сорады дей. Биъру Будаа деп, буланы къуюсу болгъан о заманда Мадинада турагъанлар. Къуюсу болгъан, Будаа деп аты. Шо къуюгъа адамлар ташлай болгъан оьлген итлени, мусор, ону-муну ташлай болгъан. Сонг гьайыз къанны ташлай, чюпюреклени ташлай болгъан. Сонг сорагъан шону гьакъына: «Я Расулаллагь, шондан сув алып намаз жувма яраймы?» — деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ал-мау тагьурун ла юнажжисугьу шай». Сув таза дей, ону бир зат да нажас этмей. Сув кёп заманда аз-маз затлар тюшген учун покъламай, сув таза, ону бир зат да нажас этмей деген. Яхшы, башгъа масъала. Башгъа масъала байлангъан сув булан. Сув булгъангъан буса башгъа затлар булан. Мисал учун, терекни япыракълары болсун, терекни бутакълары болсун, яда башгъа затлар булан булгъангъан буса сув. Гюзде бола особенно. Япыракълар тюшюп, сув бираз алышынгъандай йимик бола. Шо затлар тюшген учун шо сув булан намаз жувмагъа ярай. Китапда айтагъан кюйде. Яхшы, сувгъа тюшген буса топуракъ, топуракъ, палчыкъ тюшген сувгъа. Яраймы шо сув булан намаз жувма, ярамаймы? Шо топуракъ тюшген учун шо сув бузулмай. Неге тюгюл де топуракъ да дюр оьзю таза, тазалыкъ бере адамгъа. Сув ёкъ заманда не булан тазалыкъ эте адам? Намаз жувмагъа, мисал учун, топуракъ булан эте тюгюлмю, таяммум этип. Олар экеви де къыйыша дей сыпатлары булан, тазалайгъан сыпатлары булан. Ону учун сувгъа топуракъ тюшген буса, бир зат да болмай ондан, яда палчыкъ тюшген буса, шо сув булан намаз жувма ярай. Башгъа масъала. Токътагъан сув. Мисал учун, бир савутгъа алып сув, яда бир уллу ёмкостгъа алып, узакъ заман токътагъан сув. Шо булан яраймы намаз жувма, ярамаймы? Ону аслусу дей, таза кюйде къала дей. Шо булан намаз жувма да ярай, ону учун бир зат да болмай дей. Башгъа масъала. Сувгъа, гюн тюбюне къалгъан сув. Гюн тюбюне къалгъан сув булан яраймы намаз жувма, ёкъса ярамаймы? Гюн тюбюне къалып бола чы иссиген сув. Шо булан яраймы намаз жувма, ярамаймы? Шо сув булан да намаз жувма ярай дей. Неге тюгюл де бир далил де ёкъ жувма ярамай деп айтагъан. Бир пайхаммарны сёзю де ёкъ, бир аят да ёкъ. Шо сувну тюбюне, гюн тюбюне иссинген сув булан намаз жувма ярамай деп айтагъан бир зат да ёкъ дей. Наоборот, башгъа гьадислер бар. яратагъан ону. Умардан, радияллагьу ангьу, Умар асгьабдан ва шону уланындан Абдуллагьдан, радияллагьу ангьума, гелген далиллер, далиллер гелген шо сувну къоллама ярай деп. Даракъутни Умар асгьабдан, радияллагьу ангьу, гьадис гелтирген. Шо жувуна болгъан гюн тюбюне исиген сув булан. Гюн тюбюне исиген сув бола чы, мисал учун, темир къуманда болсун, яда темир челекде болсун. Шо сув булан кирине болгъан дей. Сонг Ибну Умар, Умар асгьабны, радияллагьу ангьу, уланы да шо кюйде гюн тюбюне исиген сув булан кирине болгъан. Замзам сув булан яраймы намаз жувунма, ярамаймы? Замзам сув булан намаз жувунмагъа ярай. Али ибн Аби Талиб, радияллагьу ангьу, ондан гьадис гелген. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьажда заманда чакъыргъан, тилеген сув гелтирсин. Сонг шогъар замзам сувну гелтиргенде, ичме де ичип, шондан намаз жувунгъан. Яхшы, сув бар сенде. Сув бар, сен билмейсен, о сувгъа нажас тюшгенми, тюшмегенми? Нажас дюрмю шо сув, аслусунда тюгюлмю? Мисал учун, о башындан тутуп биледи, шо сув тазадыр. Тек огъар шек гелген. Тюшгенмикен шогъар нажас, тюшмегенмикен, тийгенмикен, тиймегенмикен? Шо шек гелгенде, ону аслусун затдыр, таза кюйде токътагъан шо сув, башындан тутуп биледи, шо сув таза сув экенин, дюр чю. Шо шек учун къойма тарыкъ тюгюл дей. О шеклиги ону бузмайды, о сувну тазалыгъын. Шо сув булан намаз жувма ярай. Амма башгъача буса дей, бир челекме сув болгъан, мисал учун, о биле огъар нажас тюшгенни, пухлангъанны. Сонг бираздан гелип эсине геле, тазалангъанмы экен шо сув, тазаланмагъанмы экен. Биле ийиси де пухлангъан о сувну, мисал учун, дюр чю. Я, шо тазалангъанмы экен, тазаланмагъанмы экен деп, шек учун таза болуп къалмай дей о сув. Таза болуп къалмай, ярамай о сув булан намаз жувмагъа, башгъа сув булан алып намаз жувма герек. Башгъа масъала. Эки челекме сув бар, мисал учун. Биле бирисине нажас тийгенни, бирисине тиймегенни. Тек билмей къайсы экенни. Яда опуракъ. Опуракъ бар, бирисине тийген нажас, бирисине тиймеген. Не этме герек? Къайсын сайлама герек? Къайсына тийгенни билмей. Тек биле бирисине тийгенни. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, суннасына бираз тюз мнение деп айтагъан мнениясы бу шайыхны, къарай дей адам. Адам къарама герек опуракъгъа, ийислеп, опуракъ буса, яда былай къарап, гёрюнеген ерде нажас зат тапса, яда ийис булан тапса, бар экенни, къоюп, олсун башгъасын зат эте дей. Тек тапмаса, ярай парахат о опуракъ булан намаз жувунмагъа. Шо кюйде сув да дюр. Башгъа бёлюгю бар. Башгъа бёлюк — къалгъан сув. Къалгъан сув, мисал учун, адамдан къалгъан сув яда гьайвандан къалгъан сув. Ону гьукмусу недир? Адамдан къалгъан сув, мисал учун, таза сув. Неге тюгюл де адамны селегеси де, териси де таза. Бусурман болса да, гявур болса да, нажасгъа гьисапланмай дей. Ону селегеси де, териси де. Ягъни, айтагъаным, сув, гявур ичип битген буса, бир затдан сув гявур ичген буса, шондан къалгъан сув нажасгъа гьисапланмай. Эркек гишими, тиштайпамы, башгъа тюгюл дей. Къайсы далил? Абу Гьурайра, радияллагьу ангьу, гелтирген гьадисде о айта: «Бир керен мени Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гёрдю, — дей. — Мен буса жунуп гьалда эдим», — дей. Жунуп деген гьал, сиз билесиздир, билмейгенлер, къатыны булан болгъандан сонг, кирингенче алдагъы гьалына айта жунуп деп. Сонг бу айта: «Мен ону булан бирче, Пайхаммар булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бирче юрюдюм», — дей. «О алды мени къолумдан, тутду мени къолумдан», — дей. «Сонг мен астаракъ булан къачдым ондан», — дей. «Къачып гетип, башгъа орамлар булан барып киринип, сонг гелдим», — дей. Сонг Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сорады магъа, дей: «Сен къайда эдинг, Абу Гьурайра?» Сонг мен айтдым, дей: «Я Расулаллагь, сен магъа ёлукъгъанынг, мен шо жунуп гьалда эдим, — дей. — Сюймедим сени къырыйынгда олтурмагъа шо гьалымда», — дей. Сонг Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтды огъар: «إن المؤمن لا ينجس». Гертиден де муъмин нажас болмай, дей. Муъмин не гьалда да нажас болмай, таза муъмин. Альгьамдулиллагь. Гявурну нажас тюгюлюне башгъа далил. Аллагь субгьанагьу ва тагьала Къуранда айта: «إنما المشركون نجس». Гертиден де мушриклер, Аллагьдан къайрыгъа ибадат этегенлер, яда гявурлар нажас, дей. О нажас деген маънасы не, не маънада айтылынгъан? Оланы ойлары нажас, дей. Оьзлери нажас тюгюл, къаркъарасы. Тек не зат, оланы ибадаты, этеген ибадаты нажас. Не ибадатдыр о? Аллагьдан къайрыгъа ибадат этемсе, Аллагьдан къайрыдан тилеймсе, Аллагьдан къайрыдан къоркъамса, яда мюкюр болмаймса Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ислам динин къабул этмеймсе, шо ойлары, шоланы, шо этеген, шоланы оьзлени башгъа ибадатлары, шо нажас, дей. Яхшы, башгъа далил, башгъа масъала. Тиштайпа оьзюнден къан гелеген вакътиде нажас тюгюлюне не далил бар? Айша радияллагьу ангьа айтгъан: «Мен сув иче эдим», – дей. «Шо гьалымда сув иче эдим», – дей. Сонг Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа шо ичеген савутумну бере эдим, дей. Къалгъанда, ичине сув къалгъанда бере эдим, дей, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг ону эте эди, шо мен ичген ерден буруп, шондан иче эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо сувну. Сонг дагъы да айта о: эт кесек ашайгъанда, дей, эт кесек ашайгъанда, о чы гьали эт сюеги къалып, шону бираз ашай эдим, дей. Сонг Пайхаммаргъа бере эдим, дей. Сонг о да шо мен ашагъан еринден ашай эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолар, шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюе эди Айшаны радияллагьу ангьа. Не билдире бизге бу гьадислер? Булар билдире бизге, о нажас тюгюл экен. Тиштайпа олай гьалына да, къан гелеген гьалына да нажас тюгюл, ондан жиргенип, о ашагъан затны ашамай, яда о ичген, ондан къалгъан сувну ичмей, бу нажас деп ойлашмагъа ярамай. Яхшы, башгъа масъала. Гьайванланы, уьйде къоллайгъан гьайванлар, мисал учун, гемишлер, сыйырлар яда къой. Шолардан къалгъан сув тазамы, тюгюлмю? Олардан къалгъан сув нажас боламы, болмаймы? Ибну Къудама Ибнул Мунзирден, рагьимагьуллагьу таала, айтгъан: «أجمع أهل العلم على أن سؤر ما أكل لحمه طاهر ويجوز شربه والوضوء به». О айтгъан, алимлер бир болуп токътагъан, дей. Алимлер бир болуп токътагъан, этин ашама ярайгъан гьайвандан къалгъан сув таза деп. Этин ашама ярайгъан гьайвандан къалгъан сув таза, нажас тюгюл, ичмеге де ярай шону, шо сув булан намаз жувунмагъа да ярай. Альгьамдулиллагь. Яхшы, башгъа масъала. Мишикден къалгъан сув. Мишикден къалгъан сув. Яраймы о сув булан намаз жувунмагъа, яда ичмеге яраймы, ярамаймы? Мишикден къалгъан сув да таза сув. Нажас болмай о сув. Не далил? Кабша бинту Каъб ибну Малик, радияллагьу ангьум, айта, Абу Къатада, радияллагьу ангьу, огъар гелгенде, дей, сонг намаз жувунду, дей. Сонг мишик гелип, дей, о намаз жувунуп турагъан савутундан гелип ичип гетди, дей. Сонг Кабша айтгъан огъар. Кабша айта, о намаз жувунуп тура эди. Мен гёрдюм, дей, о магъа къарап къалгъан кююн, дей. О магъа къарады, дей, гьали о гелип мишик ичгенде, о магъа къарады, эсине гелип, оьзю нажас болгъанмы экен суву деп. Сонг мен айтдым огъар, дей: «Сен тамаша боламысан мен о затдан намаз жувунгъаныма?» О айтды: «Дюр, тамаша боламан», – деп айтды, дей. Сонг мен айтдым, дей, огъар: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, дей: «إنها ليست بنجس». Гертиден де о мишик нажас тюгюл деген. «إنها من الطوافين عليكم والطوافات». Гертиден де о мишик сизин къуру айланып тура, дей. О мишиклер, тишиси де, эркеги де, сизин айланып тура, ондан сакъланмагъа бек къыйын, дей. Альгьамдулиллагь, о да Аллагьу Тааланы рагьмусу. Аллагь шолай тынч этген ибадатны, субгьаналлагь. Биз гёребиз, нечик Аллагь субгьанагьу ва таала адамгъа бары ёлланы онгаргъан, шогъар ибадат этме тынч болсун деп. О мишик, мисал учун, о мишик нажас эте болгъан буса сувну, нечик къыйын болажакъ бизге. Бир-бирде тарыкъ болуп къала мишикни сакъламагъа. Чычкъанлар бола уьйде, я лобанлар бола. О мишик бары затгъа сугъулуп юрюйген жан. Ону учун, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр, о нажас тюгюлюне. Яхшы, башгъа масъала. Гьайванланы уьйде сакълайгъан. Эшек болсун, яда башгъа ат болсун. Шолардан къалгъан сув. Намаз жувунмагъа яраймы шо сув булан, ярамаймы? Ибну Къудама рагьимагьуллагьу таала айтгъан: мен гьисаплайгъан кюйде, шолардан къалгъан сув таза деп. Неге тюгюл эсе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де шо эшекге болсун, бир дагъы жанлагъа мине эди, дей, оьзюню заманында. Ва Пайхаммар, асгьаблар да, радияллагьу ангьум, мине эди, дей. Олар нажас болгъан буса, дей, Пайхаммар ону ачмай къоймажакъ эди, дей. Оланы силегеси, о бир затдан, савутдан сув ичгенде, покълай болгъан буса, нажас эте болгъан буса, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам баян этмей къоймажакъ эди ону, дей. А ондан олай нажас болуп бир хабар да гелмеген бизге Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яхшы, къыр жанлардан къалгъан сув бузамы, тазалыгъын бузмаймы? Мунда алимлени хилафы бар. Я, бир ойда тюгюл, бирлери буза дей, бирлери бузмай дей. Бирлери айта, буза деп, бир гьадисге таянып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъанда, Къырда къалгъан сувну. Къыржалар гелип ичеген, къырда къалгъан сув, къыржалар гелип шо сувгъа тийген, шо сувгъа яраймы сорагъанда, шо сув нечикдир, гьукмусу нечикдир сорагъанда, айтгъан: «إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث». Сув кёп буса дей, кёп сув, 200 литр, 200 литр етишип, ондан артыкъ буса дей, ону бир зат да нажас этмей деген. Сонг бирлери буза дей. والله أعلم. Муна хилаф, тек бу шайх айтагъан кюйде бузмай дей, шолардан къалгъан сув да. والله أعلم. Итден къалгъан сув. Бирдагъы масъала итден къалгъан сув ва донгъуздан къалгъан сув. Олардан къалгъан сув не затдыр? Нажас. Неге? Неге тюгюл эсе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب فليغسله سبع مرات أولاهن بالتراب». Сизин савутугъузну тазалыгъы дей, гелип ит ичине ичип гетсе яда ашаса дей, шо савутну етти керен жувма герек деген. Етти керен жувуп, шо етти гезикни бириси топуракъ булан жувма герек деген. Къалгъан гезиклер сув булан жувуп, бир гезигин топуракъ булан жувма герек деген. Бу гьадис гёрсете, гертиден де, о нажас болагъанны. Нажас бола, ону учун етти керен деп айтгъаны да таман ону англамагъа, о нажас бола, ону учун ит гелип тийген буса, бир савутдан ичген буса, яда сув ичген буса, яда аш ашагъан буса, шо савутну етти керен жувма герек, бир керени, ону бир гезиги топуракъ булан болма герек. Донгъуздан къалгъан сув неге нажас бола? Аллагь субгьанагьу ва таала Къуранда айтгъан: «أو لحم خنزير فإنه رجس». Яда донгъузну эти буса дей, гертиден де донгъузну эти не затдыр? Донгъузну эти нажас. Ону учун сакъланма герек. Ит бар буса, мисал учун, абзарда, сакъланма герек, шо тиймесин савутлагъа деп. Итни де бажарыла туруп уьйде сакъламагъа яхшы тюгюл, неге тюгюл эсе малайиклер гирмей ит бар ожакъгъа. Амма гьайванлар сакълай буса къотанда, гьайванланы сакъламагъа кёмек эте буса, иншааллагь, ондан бир зат да болмас. والله أعلم. وجزاكم الله خيرا. Аллагь рази болсун сизге. والحمد لله وجزاكم الله خيرا.